Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ingding phokep KSA AGM Raramai Pialong Kachetongdun. Nagaland pen Karbi Anglong alo hem kachikim Hangzhou Hanghai Apita Karbi Anglong Autonomous Council atum anu kangthong chikrongde. APHLC Rachari Asong pen Kangdangamai Kangni. Amar Jivan adawai kinangji atumaphan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long pon ikji lapenan parta nangli na hok damde hem toblun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji lasi humri ignon Amar Jivan nili kuan ni Doktor along ase ke celang doktor adawai ke cu nili cuji an culu celang jan celang lo sita mimi la pentenon ilitung karbi hijan ili musu tum ansusi Amar Jivan adawai ke paklang dun pen ke wan ke thek pen ke chini pen nili phan la so adawai nili ke cu endun long ke cu dun long pen nili la anak ke su pen nili thur un ipin pen akesu Amar Jivan adawai Kicusi nili non kimelo. Gastrica keso pen inangan ingkan dolo sita governor adawai kapusan si golaghat pen pakapre pharmacy pen kewan chopik lo ador keso adawai chopik lo bonda thangna dang thek long le bonda Amar Jivan ko abangso ayurvedic adawai kichu pen prai chiklo jonian bang nili chutang lo Labangso kichu pen nili ang thek chilong si no nili kichu da chu muchor lo nili ning kikru kathok vai kisu la pen ke pokso pokang la katuk vianta non ni pon bomoson si nili chete long lo Clardak pen kachini jiaphan troxy 5 hini trop pho 5 troxy nerkapalong humri ignon Karbi Anglong live kinara dona phansita minilhin pen kardom ang pajiriklo kardom Pinya Birta ang ton pen arjita. KSA TDP atum kacepatir pipon lapen KSA Bokajan Regional Committee atum kacera pen kedamtang aru niphai isi pen pangcheng ponsi niphai plian ni plia pharman khorsing terang jutang aklam dilayalong KSA Annual General Conference Sertalin Katalon Radamai Pialong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma aluhi sarpoa man pen kachetongdun. Karbi Students Association TDP amai phu thangsing timong pen kachepahem phupon amayalong Karbi Students Association TDP chunbang budho terang pen aluhi kapachinia por en ponlo lapen Golden Jubilee ahim ke doxetami ing than ponlo lasophi Dr. Himanta Biswa Sarma arideng pen KSA Annual Magazine cleared up pusetami ing pu ponlo Lapen Chief Minister arideng pen Karbiarat akar in nai Indian Constitution along ketok ang Article 244A phuthak lapen Jasamet Karbi Anglong adui ahoya phuthak tokjir pen setami pinpuralo pipajir KSA Annual General Conference Sertalin Katalon Ponalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Bey Deputy Speaker Dr. Numol Momin Dr. Ranush Pegu Minister Education Raju Tiso Karbi Anglong Autonomous Council Chairman SP Karbi Anglong DC MLAs EM MEC Board Chairman Pendanglo Man Kedokit Hegiding Atum Chetong Dunsi Raramai Pialong RDP Dun Lapen Anparta Suri Suryamulup Chetong Dun Anparta Reception Committee amai phu Surjorong Phar EMKAAC Working President Lapen KSA Bokajan Regional Committee President Lal Singh Ingti Chunbang Khoya Singh Ingleng Rap Chunbang Nobin Rongpi Secretary Bokajan Regional Committee Lapen Arisang Khotum ke claim kadam kache paduk pik pena jog mai misen pen pachun ponlo Lapen la sophi lunkan amalina long Karbi Anglong nongnam kache thang klong alun se po lun se piatum lun ponsi alir alon pen pachun ponlo সোণালী জয়ন্তী অনুষ্ঠান আজি অনুষ্ঠিত হৈছিল অনুষ্ঠানত যোগ দি কাৰ্বি সমাজৰ ইতিহাস আৰু উজ্জ্বল পৰম্পৰাক আকৌ এবাৰ সোঁৱৰণ কৰিলোঁ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাক তেওঁলোকৰ সোণালী জয়ন্তীৰ বাবে অভিনন্দন জনালোঁ কৰ্ণাটকত আপুনি কৈছিলে যে ৰাষ্ট্ৰীয় এনআৰচিখন উন্নীত কৰিবলৈ কিন্তু ৰাজ্যখনৰ এনআৰচিখন এতিয়ালৈকে ৰাজ্যখনৰ এনআৰচিখনত অসুবিধা আছে নহয় সেইকাৰণে ৰাষ্ট্ৰীয় হ'লে ভাল কৰি হৈ যাব
CMI labang so ratamai pilong tum Chief Minister akan memorandum tunduk si ala so memorandum itu kalau bicara song isi seperti itu lapen dak lokal rat tum kami alang itu 6 tu si alang di kibang tadi tum dak dilai haban ini logistik kan itu memorandum itu lapo lapen memorandum pilong di efek kami kata dulu apa yang dulu Charlie lagi bola kasih kenangan Chief Minister pun pulai jatuh Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live. Karbi Anglong laki isi kilir seng Anglong busi hopon lo. Bangso kilir seng Anglong kelang alon dopi khangjang. Bonda bangso kilir seng Anglong non nang wirang rang aporsi nang libom lo. Athe bangso Karbi Anglong along le state ka prekpen nang petchet. Lapen district ka prekpen nang petchet ajok aphiong along le aphaya bangke nang jumbom lo. Karbi Anglong arlo Nagaland asor hemrit ka chikim hangjo aphita Karbi Anglong Autonomous Council lapan forest asai ka matum ing samdun ripoma. KAC pen Border Development Board Chairman Willingson Phangcho Materi Jagdera lapan Forest Board Chairman Sarthek Ramsa Pinyarni Konatsi Kedoko. Forest along le along hemrit ka chikim hangjo aphita langdun ding anchotpoma. Athe Nagaland pen Karbi Anglong ahoyalong kedo Ronga Pahar range along le along amatsi nonamat naga atum hem nang chikim bom. Bonta forest asai ki pendanglo Karbi Anglong Autonomous Council atum thang nat kachilandun kabedara jok ahem abangke ketang piji ansi dolo. Bangso putha kachini je aphanpura Ronga Pahar range arranger Chandra Singh Kro aphan birtalu. Bonta bangso ahem kachikima putha thang nat nangke pachini donamatsi abu. Kedamtang apurahut Forest Board Chairman Sarthek Ramsa along Forest asai hem along damsi Saipu kachido dea puthak pinnangan kipudam dolo. Laban Border Chairman Willingson Phangcho Materi Jagdera bangke khei longri longpat ajoini hele kaman pen kache songa bang phulo. Bonta pini arni naga atum Karbi Anglong arlo nanglu chok pen hem kachikim hangjo apurahut kelang dundinga bangke isi manghumeme. Halaso kache song kelak lo mabuta karjupon meme alam bino. Bangso hem kachi kimbom pen langdam pulote Karbi Anglong along le bangke suri kebra pharo hinira thong kebra pri mate 10,234 square kilometer bangke ave dedlo maputa jongdam me binonglo lasi khai le dosetame longle avete rengun e lasi khai longri aphana bangke Karbi Anglong Autonomous Council kachare atumahin petsetame ardi ki pipona bang akenang sor. News Report, Karbi Anglong Live. Kedamtang aruni phai clear ni APHLC song pen langhin hawaralong 6 schedule puthak cherok tok amai lapen APHLC song kangdang amai mesen pen pachun pon. Langhin constituency ke parlo sikari ingtiarong pathua klamalong kedamtang aruni phai clear ni anarlo por phai isia por APHLC kangdang amai padoponlo. Bangso kangdang amai along Langhin Central Committee amai phu Mongol Singh ingti pensi mai chepahem phupon ingtia sangho ke chari pon amai along APHLC amai phu JI Kathar alohi sarpo man pen chetongdon lapente man peng pen APHLC lamjai sarpo angtong ingti Kathar APHLC Women Wings amai phi Rita Kramsapi Kongchun bang Sarkiri Romphar Samson Teron Vothat langso LAC amai phu Bikrom Hanse Kursing Timung anparta ke ongdung man peng ke do lapen APHLC aphan ke Kroidona muluk atum chetongdon. Bangso amaya long kopuson ke claim ke damsi APHLC song aphan anso se ke pangtang pon thek jima lapente non ke bangji MP ki legahut ongdunga vote pen ke pe hai nang ji aphan kopi koson ke claim ke dam nang jima lapen 6 schedule phuthak setame maya long chethan chimon pon anatu kache pangtang yi lapen kache pe ong yi atum rat atum aning hang pik lo lama si dak meeting do nanggi pulo ni tompan la si pini dak mei ke do dak sikari ingti arong po bodi dak la so arong ni tum dak lang hina MSC homo constituency long to meeting do la hello
Nilitum ke pini meeting chot la puali nitum ke dam ading antan itum aning nanga pe thedun sai selo MP tu ke nilitum highway pol APHLC litum ke personal benefit aphan se claim chot na lage rat aphan pugali theglor lo congress hutsi 60 dol power ta kapivir ke cheng lo kadi age non BJP tum pivir mucho amati Congress pensi BJP dun lo BJP pensi aku non Congress dun lo la puchot na lage thang da ke mega velo lage lang hin pen sarpang ring ti thar Karbiang Long live Kedamtang vosik ni phai hiniar ni dolamara dipluso bararong hang arong amikar Dilip Hansepen Karbiang Long Autonomous Council Education EM Richard tok biaphan hemrit kachikim japhan kachuningri padoponlo Lason si lakha inquira trok Duarbagori constituency ka parlo dipluso bararong hangarong amikar Dilip Hanse hemrit kachi kimji aphana kisung ke doko jok Karbiang Long Autonomous Council EM Richard tok biaphan kerap johanglo Laso tengpen Karbiang Long Autonomous Council EM Richard tok bipen Dilip Hanse ahe marit ke do ke thaga thai ave pinpu kisung abirta ar julongsi Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh terang aphan birta palisi masap Soviet setame kerap pajiramno Halapu kisung det abangphu Dilip Hanse pen setame alang litum kisung along KAC EM Richard tok bi kacherap dun thegapon kisung det abangphu pen setame kachoro pajirpon Jorolo risatok bi sara phanta pele la dokia pine keraba po anke mo hida tam jera bompo la asu se ala lia pana resume padona News Report Karbiang Long live Tangte pini Adap Abirta kelapuan si kantonik long